Hvar er hrúan mín? Hvar er hempan mín? Hvar er fólka gamla fjara gata flautan mín? Hvar er úrið mitt? Hvar er þett og hitt? Hvar er bláa kyrta drefillinn og beltið mitt? Ég er viss að það var hér allt í gær. Nei, ég er bara að grínast. Núna langar okkur að sýna ykkur starf tónlistastjórans og ég ætla að fara og hitta hann Kalla Olgeirs sem sér tónlistana í Kardemumbanum. Nei, þetta er dýrin í hálsa sko. Ég heiti Karl Olgeirsson og er tónlistastjóri í Kardemommubæ. Hlutverk tónlistastjórans er að ákveða hvaða tónlist er notuð, á hvaða stöðum, í hvernig stíl, hversu stór hljómsveitin á að vera, vinna með söngurunum, raddsetja, ákveða hverju syngja raddir, allskins, já, eiginlega bara allt sem að tengist tónlistarlegu hliðinni. Maður vinnur mikið með leikstjóranum og eiginlega öllum deildum. Þetta er mjög skemmtilegt starf. Svo vinn ég mikið með danshöfundinum og við þurfum að búa til, það er svona stór dansatriði sem er ekki endilega skrifað inn í verki, en það er stór bæjarhátíð í verkinu og þá verðum við að búa til einhver atriði þar, ákveða hvaða tónlist við getum notað úr verkinu og hvort við getum ekki útsett hann upp á nýtt. Ég hef tekið svolítið þann pólinn í hæðina að taka þessar 70 ára gömlu norsku lúðrasveitatónlist og færa hana aðeins sunnar á bóginn í meira grúf, svona New Orleans, sett fara úr rúmpa, gó, daga, dú, gaga, yfir í rætti, kalendur, sem að svona dilla manni meira. Þetta eru nóturnar sem þeir voru að nota í fyrstu uppsetningunni, bara frá Torbirni. Ég litaði þetta reyndar. Og hér eru bara nóturnar, en þetta er alveg, það er ótrúlega gaman að, manni finnst maður að vera í sama herbergi nánast. Ég er að reyna að finna nýja fleti á henni, en auðvitað má ég ekki breyta lögunum, því að þau eru eftir Torbjörn Egner. En ég reyna að breyta svolítið stílnum, því að þetta er sko 70 ára gamalt verk. En ég er að reyna að finna svona einhverja hressa og skemmtilega leið. Ég veit líka að ég á eftir að þurfa að spila þetta 200 sinnum. Þannig að þetta verður að vera svolítið skemmtilegt og áhugavert fyrir mig. Og borgin okkar best er gjörð, að borgum öllum hér á jörð. Og bæjar fógetinn Bastían, ef einnig nokkur lýsa kann. Prófum í salsa. Borgum öllum hér á jörð. Fógetinn Bastían, betri en okkur lýsa kann. Og disco. Og borgin okkar bestu gjörn, að borgum öllum hér á jörn. Og Reggi. Fógetinn Bastían. Og punk. Tveið þín. Og borgin okkar bestu gjörn, að borgum öllum hér á jörn. Þannig að það getur haft mikil áhrif í það. Það skemmtilegasta við að vinna í leikhúsi er fólkið sem að maður vinnur með. Og allt fólkið sem er að vinna í leikhúsinu er þar að því að hefur svo mikil áhuga því sem það er að gera. Og það er það sem er svo skemmtilegt. Þetta var gaman. Ég ætla bara að efa með aðeins betur á bassan í það. En næst ætlum við að sýna ykkur hvernig hljóð, ljós og sýningastjórn virka í leikhúsinu.